Uche Maduagwu don endorse Chioma as Davido's wife. Im talk say na Chioma be the first, like, na she dey in control of everything wey Davido get. Na she be the queen of DMW. Hey, my people, some people no go fit sleep this night o. This gist, e choke, my people. E go choke some people. Hey, no be small thing o, my people. But before I dive into this story, before I dive into this matter wey I carry come today, my correct people, how una dey? Welcome back again to another interesting video. Hope you guys are doing well. Happy weekend to you all and hope you're having an amazing weekend. Thank you so much for coming. My name is Jennifer. In case you're coming across my video for the very first time, please help me by subscribing to my channel. Turn on the notification bell. With that, anytime I put up a new video, you will be notified. Yeah, welcome back to another video. Guys, Uche Maduagwu don talk am. Like, im don talk, as in, im don finalize am. Remember that this Uche Maduagwu dey always drag Davido and Chioma every time. Like, im dey always drag them. If e no talk say Davido do this one, e go talk say Davido no win Grammy. You know, im dey always, you know, degrade Davido. But recently, e don change. E no dey do am again. E come dey talk positive things about David. Dey talk how im dey take care of im children, say im dey do well. Like, im just dey praise David these days. I notice am. Because he wants Chioma and David to be together. He's always looking for Chioma to marry David. In my previous video, I told you guys that he said that his future, that Chioma is going to be carrying Davido's second child, like their second child. Hey, my people, this one, online in-laws, eh? Na this one sweet them pass because of all these things wey Uche Maduagwu dey talk about Davido and Chioma. Before, they dey query Uche Maduagwu, they dey blast am for Instagram, say, why you dey always talk bad about Davido and Chioma? But now, Uche Maduagwu don finally change. Like, im don finally change. Come dey talk good, good things. Na so, so good, good things im dey talk now, my correct people. Hey, well, I'm going to play the video for you guys to hear what he said. I want you guys to hear what he said yourself. Chiom Chiom, my Chiom Chiom, listen to me. Don't worry yourself. David na your spiritual handbag. I told you then, and I'm saying it again. Listen to me. David is a great dad. I've seen the way he takes care of his pikins. That is a man, na real man be that. Any man wey put your bag for the center seat of him car, my sister, you are the one in control. You are the one in control. This our assurance, it is moving to the permanent site. God go surely finish up what im don start with Davido and Chioma. My people, but this week, some people no fit get am again. Like, some people body no fit take am. All the things wey Uche Maduagwu dey talk and all the things wey David dey show us for social media about center of the car, as both of them dey drive dey go, im just put the bag there to show you say madam dey around. Some people no like am, including im lawyer. Ha, my people, I even hear say na that lawyer im be the reason why Davido no carry on with the assurance wedding again. Hey, my people, that lawyer, dey talk say im don spoil something for Davido and Chioma's relationship. Na him be the person wey dey always, you know, prevent Chioma from coming close to Davido, because na him dey always want to be in charge. Like, im wan be celebrity lawyer. I don tell that for my previous video say im work na to do the law job. If you do the law job, comot hand, Davido go settle you. But this one, im dey always follow Davido bumper to bumper. Like, im dey always gum body with David. People come dey complain, don complain, complain tire. Say e no dey give Chioma that chance make e bond with David. Even this Assurance wedding wey suppose happen last year, according to the information wey I gather, my correct people, dem say na that one dey turn Davido head upside down, say dey distract Davido. Davido no fit carry on with the Assurance wedding. Na why online in-laws dey always para anytime wey im dey with Davido. People come dey tell Davido say you suppose reshuffle your team, say this your team, dem no dey do well for you, you suppose don win Grammy. Even this Uche Maduagwu even talk am for im one video wey im do last month. E come tell David say until im sack im manager, pursue Bobo comot for im side, na that time im go win Grammy. I just pray so Davido go dey see all these things. I just pray say im go dey watch all these videos wey people dey make, so im go know wetin to do. Because as e dey so, David and Chioma for don marry tey tey. After they give birth to Ifeanyi, wey dey engage Chioma, they for don marry tey tey. I come even hear say na him tell David say make he invite Larissa London and him pikin come him son birthday party for London. Na that time they come come, they come reunite. Because if una notice say after that time wey Davido carry that boy for party, he never post am for him Instagram, this thing, for him Instagram story. He never post am since then. Meanwhile, him dey post other of him children. You understand? Other of him pikin, him dey always post am. Because say na Chioma na person wey get heart of gold. Na better person, na better woman she be. Na she come call Davido say, "You see this pikin, you must go collect am. I want make una bond together. Say na your own be that." No be because of how the thing happen. I know say you sef, you don offend me by wetin you do, but that pikin, you must go carry am. Na why Davido come claim am. But na Bobo na him come tell David make he invite the pikin come birthday party for London, him son birthday party. Na him dey come come. They say that Bobo, e no dey take eye see Chioma. Hey, my correct people. They say e no dey, even now, even now, him don unfollow Chioma. Chioma don unfollow am. My people, story dey. Make I just stop here, gather more information, come reach una side. My people, this matter, e go long. But thank God say Davido don dey realize am now now. As in, like, Davido don dey realize am, him don come back to him senses. Him dey come back small small. Na why him just say, "You see all this problem, I no want am again. Make me and my wife, make we just dey on a low key." Correct people, how una see all these things wey dey happen? Because this matter, for me, e go too long o. E go long. As Uche Maduagwu talk say, until David comot all him teams, like, until him reshuffle them, change some things, na that time him go win Grammy. Na wetin Uche Maduagwu tell David. I just hope say him go understand wetin Uche Maduagwu talk, come put am to practice. As Uche Maduagwu don declare Chioma the queen of DMW. Ha ha, my correct people. That one, no going back be that. Na Chioma be the queen of DMW. Wetin una think about this video wey I just make now? Leave your own comment in the comment section below, okay? So I'm going to hold it here for now. Do not forget to like this video, share this video, subscribe if you haven't yet subscribed, so you get more of this kind of content. Anytime I put up a new video, you'll be notified by clicking on your notification bell. Once you do that, you will get notification anytime I put up a new video. So my correct people, make I leave una, make una enjoy una weekend, okay? Thank you so much for watching, and I will see you guys in my next video. Always know that you are highly loved and appreciated by me. I love you guys. Bye. Mwah. And I'm saying it again. Listen to me. David is a great dad. I've seen the way he takes care of his pikins. That is a man, na real man be that. Any man wey put your bag for the center seat of him car, my sister, you are the one in control. You are the one in control. Listen to me. I told you this before. Nowhere where David dey run go. If you like, make e go Sokoto, e go come back, come meet you.